Setu skourrioù izel un halegenn wenn. Klask a ran tapout ur skourrenn a vefe war un dro brav ha boutin evit diskouez mat eus peseurt spesad zo kaoz. Pad al levr-mañ a vo diskouez tout an elfennoù a zo a-bouez evit gellet anavezout ur spesad a-hed ar bloavezh. Da skouer, ar wezenn en he fezh gant an delioù pad an hañv hag hep an delioù pad ar goañv, met ivez ar munudoù, da skouer an delioù, ar bleunioù, ar frouezh, ha traoù resisoc'h c'hoazh, da skouer an diforc'h etre ar bleunioù par hag ar bleunioù parez. Me zo tresourez skiantel a-vicher, da labourat a ran evit mirva louzawouriezh Brest pe Breizh Bev, met ar wech kentañ din ober ul levr evit al lanv. Evel-just on laouen-kenañ ober an dra-se. Hag ar wech kentañ din ober ul labour ken klok war gwez Breizh hag e brezhoneg ouzhpenn. Bez' eus munudoù hag a zo a-bouez-kenañ evit anavezout ur spesad, da skouer penaos eo stag an delienn war ar skourenn hag da skouer amañ war an on ar broñsoù hag a vez ispisial-kenañ. Neuze an teknik a vez implijet ganin evit al levr-mañ a zo un teknik hengounel 'benn ar fin gant dourlivaj hag evidon 'z eus ket gwelloc'h evit diskouez gant livioù brav ur blantenn. E-barzh al levr e vo c'hwec'h spesad ha 30 eus ar gwez boutinañ a vez kavet e Breizh, da skouer an derv, an elfenn, ar c'helenn, an avalenn, ar fiez pe me oar-me, ur bern eus outo hag Talvoudus-kenañ eo evit gellet anavezout anvioù ar gwez e brezhoneg ha tout geriaoueg an natur 'benn ar fin e brezhoneg. Ha c'hwi a c'hell sikour ac'hanomp da gas da benn ar raktres-mañ o rakprenañ al levr hag o vrudañ ar video-mañ. Mersi deoc'h!